Saya karmatana oh hano angle Lai thangnai grab shalo Agartala Shalbaganni CRPF camp sak-sakno baithangni silaibai kogoi thijanai Ranjit Debarmani mangkathai Khuai Koilanpurni Bashiram Kubrawo talangkha CRPF ni brindiaro Ranjit Debarma tangai sak-sak thina nakha eba CRPF rokni bisingoda kebobai kogoi butharjaka slai koktuma sawi manlayako Ranjit Debarmani paithangni salno nairok thani faisok paikya 27 constituency ni tipramothani candidate bachanai korom ganangjak Monihar Debarma bonokari bo phainai phika tipramothani adong andong juksong tabo kamini lukurok tei nukhungni borok Ranjit Debarma thimano tui kha khamlaijak Raina khai mania Kaitoni thani o kife mathana salsani bagi hao Raina khai mania Kaitoni thani o kife mathana Belakana katamani kok miawo kaisa di boro 10টা 5 engan kotona ang khobor manta 11টা kaisa chini tele amara SDP ano kol thake chini Mr. Prasan Kumar Tripura bosahar ka nong yango Ranjit Debarma ang jehetu Kolanpur Purmonnagar Bidhan Sabha batai nai Songmariwo 2023 ke anak semua kapo sabongka bo bini sak baitang guli sawo thika musahor enggak ang saiman ka jehetu Ranjit Debarma ani bain besna enggak ang bonosin tai bini logisam bo sungbai chini TWF kongo sab samane chini logiwa sungbai chini bubatrani warriors ungoi po sam kangai kongo enggak laham kai sinu enggak abun baka at kaisa kubui diba ne hita kubui no bono sahar ka posiar piro enggak chini SDP teli amoran enggak bana saham logo na tongra di ang bini logi sangno pal khai ne gena bini logi sangno gumo bobita debo enggak logi no bobita no pal khai ja nung bora sa bobi man ang no kono to hinsa enggak tamo kun khabar khne den nang hi tangba hinsi no bano enggak tamo no sai rok at kaisa sai boli kogo thuim la sa ang kabo bobo logo kun tangba di to hine kun ya kawi ang nagina ni hinka ke abun logo tai mungsa ang bobo jogo thaimalia bobo kun dis thaimalia ang message di ka ani TWF committee central committee enggak ang to already Agartala ni ang kamilo phane ni malkhungko kajak ba ang yangono phaika jehetu ani kami gana ba ang yangono tongsinai hini enggak oba hairo at kaisa tamni ingkha sungdo saimia karon borok fix hai belai kino khatsang lai tonglayo mungsapa no walai mung kebeng mung bong sangkara kori chung nugui tongu o charai bo bobita bihirok sob samay ani logi o tongu bo hindi tongu yang tanggo hindi samung tanggo tongu bo dokane baga enggak besai rok bahano belai kino khas rangjak mungsapa no saltapa no tathani ta hindi o kogro bokuru enggak bini besla masa iko taklai last year engineering pai tongu tai khorkai ko tabung madhyamik rui tongu o jorawo obahake hotat ngui thangmani chung mungsabo songgui malia chung kawo bele ora bahano ai sapakya ora panglang kang kono egaroka saraga tomoto ang oroni yang tete hingui thangi kaisa tinit thangwa paipu ko bihi belai kena condition hamya at kaisa busaina to mai thangmani bai botabu bini siro kolo yak ko koisa wo bo sob samay lengge manchi tongo to saino kan nuklia besi saya enggak o jorawo chung belai kena bang ni nukung kacang mari nani nang jobana nang abani bagana tai kebang ma mia jibi bobo sini buri bukuk sang hangi coba buri ka kacang mari jotono no belai ke hambai mario bisa sekali ini bahana chung obahai
sarai atkaisa sini osinjan ko mai thamani dalai khano khakhamu dalai khano chung dukhna apni bagi bai tam khainai tabu bongni nukhno chung khachang ma rina ni bagi chung jotto pal khaile jak bai thangni nairang mung naine ni chung tini jotto oro khaile jak apni bagi jotto no khathamani bini nukhung tai jotto sini bini jati kusti rokno khathamani yakai Ausnya kan kai darum yang siapi bagi cikai pun apa hai bagi butharu apa hero kira kana apa hai aboro kulsung saini ya jehetu angkar tembo botang ya aboro kulsung sesia ekmatra anak kol kayo ka ba sak ni rifle bai bogoli sau asam angko berman ka gang ini lagi sano pun kai sangar asam sai manu tai rogang saini tembo botang ya ang daire koron nopon aboro gang muses mau kai ne pun biasa oh thai hingga bong mo khai kosum tunggu bon bisi ni andaro kelayo bong mo pasi kopra para hinjabi 27 kolon promote nongkoni bisingo khobjak bidan sabha hikai edisi constituency hikai 24 ramchandra ghat hikai bisi hikai kosim kundu bon